Dengan bantuan mainan speedboat remote control, nelayan dapat menebar jaring ikan tanpa harus turun air. Ia dapat mengendalikan speedboat dari tepi sungai, mengarahkannya ke tempat-tempat yang strategis untuk menangkap ikan. Dengan kecepatan dan manuver yang dimiliki oleh speedboat, nelayan tersebut dapat menjangkau area yang sulit dijangkau dengan cara konvensional. Tidak hanya itu, dengan bantuan kamera yang terpasang di speedboat, nelayan tersebut dapat melihat kondisi di bawah air dengan jelas. Ia dapat melihat gerakan ikan dan menentukan tempat yang tepat untuk menebar jaring, tanpa harus turun air. Hal ini membuatnya semakin efektif dalam menangkap ikan, menghemat waktu dan tenaga yang diperlukan. Inspirasi nelayan ini tidak hanya mengubah cara kerjanya, tetapi juga memberikan dampak positif pada hasil tangkapannya. Ia berhasil menangkap lebih banyak ikan dalam waktu yang lebih singkat, tanpa harus turun air. Selain itu, penggunaan mainan speedboat remote control juga memberikan kesenangan dan kegembiraan dalam pekerjaannya.